Kapan takutai bukhuk sang naronogi mankana mangpiliono puila khoroknwi bukhuk bujagi tongmani khnai sachegui parani lukurokbai tamungui bujagi tongkhana tamungui bujakkha o wanama sungsa pati mungka khwai sipai awar tuisa kathang kamini khoroknwi bukhuk swkal hwnaine bujakkha je mansa khnai sachegui bujakkha je mansa kadole bujakkha parani lukurokbai buribo bukha chalabo bukha jotono palke milogi bukha Borno Swkal hwnwi chongui no borno omahai kitini paran borno bulai tongkha phiaba wanama singsa obono KOKTWMA je tabuk phano tiprasa amchai rogo Swkal hwnwi mantra kurung hwnwi kabangma hamya samya khlaio hwnwi nei tabuk phano omahai patimung patilai tongo wana rodana te bukok khabang taktai bukhuk sang je jorawa tabok talo senok tangnari ni ngui tongkha o jorao se tabok khe chini tepra sorongke Swkal matai hini se kuluglai tongkha oro se kalai tongkha develop lai hasal sikho rungsrungui para amchai rogo kabangmano tabok rungsrunglai tongo rungno bo kabangma phiyogui rwjai tongo jedora science ni bisingtwi jeng teruk teisa saimani tongo o jorao se tabok phano Swkal matai hini nei chini borokhe bulai toglai ngai tongkha abahaino omor chakra khoroksa priyabala deborma bai debalokshmi deborma bujana nakha tini Swkal chongjagini amchaini lukurok eba keba parani lukurok bai ang oro sana namya khe haise borok Swkalda Swkalya norok bai ke sawi mankha bai ke chongui mankha je borok Swkal hwnwi nei borok Swkal phano ungui tokhana tamgui asuk bunan nakha khnai sajegui latha kotor bai budan nakha jodi si o buthani bo bini langma choi thangke sabo bini bardana nai norok sawai deman borok tabok loge no police not ringai nei kesri khandar mungti norok tabok no jelo rom dal bhaisi norok tabok no jel nin dal buti ma chaw tangge amtike bunan na jora wo Swkal matai tongo hwnwi nei jotono buito chalai tong phiaba nung Swkal hwnwi bono achomsa haino chongui nei bukha hangke abohai ungui simaya abohai kothokya abohai hodarogo mochangya je jorabo agin jugo semo hai Swkal matai hwnwi kok banglai nei bulai toglai nglai mani talai mani tabung ni jorabo omai tongkha tipra samsai rogo norok wansogiri nai je jorao norok boi tongkha je jorao norok khnai sachegui bulai tongkha o jorao no bothoi thangkha bini langma choi thangkha hangke tamongna norni langma tamongna norni thinang abo norok wansogiri nai botei bisi jora to kathangsi tonglak omahai omoro sokpai khabo bini komse kom 65-70 rok laingano o jorao norok bono Swkal chonglai nei bulai tongkha ungui mano bo kisa sitra pitra khe tongo boni bukhnai rok sita pita ke tongo bini khnai rok khengsa take tongna ungui mano bo thokurin bage amte ke tongna eba chakra juk ba kisa chakra ba amhai kisa tongmung mane kisa asuk chakno sajon khaina rungliya eba khaba sakno naithoke tongna rungliya ungui mano ambai wansogui norok jodi Swkal chongo ke amnorni bul darona norni abo norno abo chaya klayo tangengke khoroksa Swkalya de mantra kurungya de abo tabuk phano scientist rok ganang romi manya kho baksa ke chongu tongo baksa ke chongu korei phiaba norni wansomung bai jodi para amchani lukurok dera ui tongkhangke omongi mano abo kisa kaisa kaini bemar ungui phainai amhai lumui tongo sogui tongo hnai ungui tongo ambai norok jodi borno Swkal chongui nai boi togui tini biren boroni langma choi thanga ke norok tabuno jel ma chaw jelot ma thango ang omono jate khainai nai borok kobui de Swkal eba kheba borok kobui da Swkal ungui na ma ke pula bita norok Swkalya borok Swkalya hangke norni borok jodi thana eba kheba police thangine case ru norn mungtui ke norok direct case ma chanai
ang sai dong norok omai ke borok no boi togoi kono proman korei kono evidence korei khai boi dong ke norok mazara mannai haise je jorabo kabangma borok tabok swkal matai nei wan soglia agini borok se omai wan sogoi tongmani phiaba tabok borok lekha porikha lekha surungkha mobile koto technology koto sunam baikha au jorabo norok swkal matai nei chongoi boron boi tong ke norno bo kubai thinango chamani de phaino norno bo wan somung borokno kusuk dokhobo talangna bagui de omhai wan sogui tong norok omo tini naidi lasa koto ke bolai bani bo tei beshi din tongla tangin ke norne o je buja baino bo sak bini terai thaka emse bo chakra jek o jorao se norok bono boi nei to boi nei tonglai ungkang ke bo tei beshi buse thangno ba tei beshi thangla bo o buja ma baino thoi mano bo bini langma choi mano norna ang sawi tong norok borok jodi police case rui tonga ke norok direct no ramdang aisi tangin ke swkal matai hinei nei tabuk phano sorkari aino omai koroi kho je borno romnani bunani toknani piaba norok tini omai ke bulai toklai tongkha je mansak lati kasulayo latha kotor bai bulayo toklayo omsuk jora norok borokni tam sanai borokni je wan somung no amsuk sitra rakha norok borokni tongmung sitra norni bukhani tongmung sitra nobo buinobo phunukka amsuke khoroksa chakra jungno boinai bini logote khoroksa tongo amono bulayo khanai sachege bunai bo lathabai bunai bo boroi chala amteke bumani characha nai di ong mangplino bo khabang takotai bukhuk sang ong mangplingka khwai sipai awar tuisa kathang kamini khoroknwi bukhuk bujagi tongmani khoroksa belaino omor chakra priyabala deborma bai debalokshmi deborma borok khoroknwi no swkal chongoi nei amjali lukurok bui tongmani nai di ong mangplino bo
아기 집이 잘 난다마. 설들이 부르면 부자들이랑 카프레마 똥이야. 아무 사직을 집에 안 똥이야. 차브람 잘라. Oi, makan lang ano, siya rin eh. Tay, din ka ba? মারা হয়েছিল যে